tlai kha chu kan u nu pui hian afa pa Joseph a ron zonga colony te alut kuala a ko boka a mu mai lo wangin aron kual thale a chutia ron kual thak lai lai tak chuan kan in chung tlak dal po lo om lo wa chuan Joseph chu nui vur chung hian sir taka alo dinga anuna han mu chuan man mo lu tukin Joseph lo che me su ti kan lo om ta dang che lo dingang che karon pom thang che atia man mo takin han tlan sawa han pom tha ani pathiam in mangai na po hi chu tiang chu ani kan nun nui le su nu min chui sak ve lo wa Joseph ka anuna han chan pui don kan han chan cho don kan thuo em cho e ro tin a em muthuna ti amuem ti tura ti te atiem ti lam kha angai to lo chan pui angai na zona chan chu angai na zona kan afa pa kha mangai em awangin din mun lo om taka adin na ta ka a chan chu mai zo kani chu tiang che chuan ke ni po chan chu kan ngai na la ya kan din mun chu eng po ni se kan nun lui le su nu min chui sak ve lo ni ti hi kan riat apoi mo ani Korinthon ni bunga chang som pasari akhan tu po Krista om chuan thil siam thar ani a thil hui te chu aral ta ngai te u alo thar ta ti kan nu ani lali so kanom hian kan nun thil lui zong te theingin sak kania kan nun lui awangin lali so hi pan kan lo hre amo kan lo ko hre amo ani na tong trai kan lo hre ani mai thei lali so hi kan nun luya aboi velem lo ti i khetharang hu